Alah itu, ya, jadi masjidnyo lain. Sahari di hari Jumaat. Urang. Banyak ni suah. kito ko mah. Nah. Kito kito bantu dunsanak kito mambacari piriang. Sakurang-kurangnyo kaupah jahik sarawa nan sabik. Basandaan di sini dulu. Ada. Berita duka, ado batapatuik kito, mudo baru ko, anak Datuak Baik, Alo Gandang, inyo, kalau manuruik caritonyo, inyo asli dari Batavia ko. Nah, jadi untuak itu, kito pado guru-guru patu, pado pandangar sadonyo, maklumlah di palangkahan, mangko dari lubuak ati yang dalam, keluarga bapak baliau sabanta ko, Terima kasih. Sakali lai ambo sampaikan, ini ambo manyampaikan selaku Ketua Porwi Tanah Datar, karano alek sangat rami, kondisi lokasi sampik. Nah, tu lah. Anak awak dijago, yo, tu lokasi awak di tapi. Mandakek ka kamari, kalau tadi tujuan ni, ah. Ha, ko nan ketek-ketek jo ka manari. Ndak ado, ndak baco, jadi kira saya. Ndak kira. Lah pai, lah lamo lah, tahu tu. Lah pai. Oh, ini di Pekanbaru, sudah pai, oh, anu, Pak. Urang lah sabagian ini, oh, ini sabagian.